haki hake ho fofonga. Wahe kolo ua, fika ua. Whafo a lofi ko hingoa ia o e whahiva. Hiva Fakafeta'i, the works of God. Wakai ki he ngā ue ai Otua. Aia ko e whaweni Leonard James Rowlands i he tauta hiva tolu hiva ia. Hiva whikanima ko Gloria in Excelsis. Gloria ki langi tau potu. Mosa atia. Flipe ta ufa ko whahiva ia vahe kolo whika ulaki. Vahe kolo ulaki whika ua. Titi ume hiva ia vahe loto. Ko solo tau veri e nau whahiva ko e whaumoia hanteri. Tau ta fitu whātahat. Ko e tau mo lami. Worthy is thy lamb. Siausi kolopea ua whahiva ia whunua nusila. Whaumoia a hanteri. Ko e senturi ua Lotu Faka-Kalisitiane. Ko kau hiva me vai whunua Australia. Ko e whahiva ko Whire TV. Ia mehe vai whunua Australia. Pea ko e ne whaufuki eni. Whaufu o weni. Ke tau wha historia tau ni. Senturi ua Lotu Faka-Kalisitiane i Tonga. Hoko mai ki he hiva e wahe hihi fō. Whai hiva ko sālo te lātu. Ko e nau hiva o ku tala e he langi. Kau hiva whika hiva ki he pōni. Whamare mori, whika hongo fulu. Kau hiva whika hongo fulu ki he pōni. How excellent thy name. Hono i kai fungani ho hua wha i mamani. Aia ko e hiva ko niu iloa ko e whau ia saula. Ka koe saula. Ka koe whau e hanteri ai pe. Vai whanua ma wau ia. Koe nau whai hiva ko sāteki ai polo. Ai koe ngahi kau hiva ni e hongo fulu mawha. Hiva whika tahataha koe hallelujah. Christ on the Mount of Olives. Hallelujah. Sisu kalaisi e mounga ko orive. Vahe haha ke ia. Fuapau tui vai koe nau whai hiva. Vahe haha ke whika ua. Hiva whika tahaua ke pōni, lau maari e maoni oni whafo ou ki mautolo. Hingoa ia hiva te nau hiva ai, ante maa lahi eni. Koe vahe haha ke whika ulu aki. Whai hiva o saverio mataere. Koe siupilate, same te au ia, mou mawava ki he Otua e, ai ngai whanua Kotoa pe. Vahe kolo ulu aki, whika ulu aki. Whai hiva ko taulama rea motua. Pea koe kau hiva whamui mui koe tahatuku ia. E ngahi kau hiva hengo fulma whaake he pōni. Ai tahapuha a Sihova sāpauti. Vahe kolo whika ua. Vahe kolo ua whika uluaki. Whahiva ko makanesi toko taha. Rea whamalo e whahakoe whika u whike kamtoni. Himituku. E whahoko ai hallelujah la hipi koe misa ia. Whauina hanteri. E tatakia e saverio mataere. Aia koe hiva whakatahataha eni. Oi ngā i kau hiva hengo fuluma whao e pōni. Kau whakataha kia i moki nau tolo no katoa. Kau whawhi whalanglangi. Pea kalawa ko ia hoko mai ki he keresi. Pea kalawa rewa e keresi. Mui mai ai e whasi whawhonua. Ok pia ngā hi pui tua. Oi ngā hi antema o e pōni. Ko osi tufa mai pe ke whaiha sio ki ai. Kai ngā tai koe ngā hirea o ngā hiva. Koe nau tolu koe ia e kau pure hiva, kau mai kau solo. Mahino pe koe polokalama o e whiawhini. O ku lahi pe ki he ngāhi kau hiva. E ku lahi pe ki he ngāhi kau hiva. Ai kone osi pe ai rea tali. Kamata rewa e ngāhi kau hiva e whakahoko mai a se la taila kepa. I he ngāhi kau hiva whalanglangi. Koe tau mua ia e whiawhini. Mai po Lotu Fakafeta'i. Koe mawawā. Mahino koe po hiva whalanglangi eno senturi hono ua. Kau inasiai. Pea moe tau ngā e whamiri hono katoa. Ia e taitari lelei. Taitari whiawhia ki mautolo hono katoa. Tau kau whataha. I he whiawhi whakakoloani. Me he whare mamataanga sipoti. I he apia ko Tonga High School. Tua ea ko maalunga o Tonga.
tau taimi o sene minete o fulmaua me fitu whawhiawhia ke u whakaongoatu lagi nau tolu ko nau loto whimari ke nau sponsor mo tokoni ki hono whakamafola whahangatonu atu ngahi whatongia o i whiawhini whamalo whoki ki he ngahi ngau ki he potungau e ngahi ngau whaloto whanua pe ko iau iloa ko e mia ki he minista kau mai pure ngau e malo i ke whakaivia e tau mea ngau e ke whakaongo atu ai ai ngahi polokalama i he kātoa ngā i Nuku'alofa he ngahi ahoni whiwhia ke whamalo ia e si kau whafufonga wharearea nau tolo e ngahi kosirio. Kau kātoa kia e ngahi wāhenga whiri koe ni. Tongatapu loaki. Te vita whatawhi ploka. Moi kosirio. Whawhonga wharearea ki Tongatapu. Se me sika moi kosirio. Whawhonga wharearea Tongatapu ono. Whane whitua whifotu moi kosirio. Whawhonga wharearea ki Tongatapu whitu. Paula piveni piukala moi kosirio. Whawhonga wharearea Tongatapu walu, Gria Mrs. Wha mo i kosirio. Whawhonga wharearea Tongatapu Hiva, 17 tau mo ua mo i kosirio. Whawhonga wharearea ki Tongatapu hongo fulu, ka pireri lanmata mo i kosirio. Whawhonga wharearea hapa i tahaua, Saimone kapitaua vuki mo i kosirio. Whawhonga wharearea ki hapa i tahatolu. Hapa i taha tolu e safi he malatu mo i kosirio. Whawhonga wharearea ki wawau taha nima. Tō ki tā alani tangi tau mo i kosirio. Whawhonga wharearea ki wawau taha ono. Mo i ofisi o e whawhonga wawau taha ono. Whamalo lai foki ki a Oksana. Oksana siu alai moana he whikau tatafu. Ki San Francisco, Amerika. Koe ne manat merien ki hene kui koe whaiwhikau malolo. Siao si tapatou tai palo ko ne pekia. Moi whakamalo foki a baby Amado Jr. Ki apiko peneri San Francisco, Amerika. Moi whakamalo lahi ki a dek nau tolu koe ni na aku lave ki a nau ngahi hingoa. Malo ho mo ke yanga ofa. Ki mau tātana ki ngahi whamafola i he kātoa ngalahi ku hoko i e vai whanua i Tongatapu. O ku tōtō wha i e puha i fuakawa. Wharearea e Lotu me konwhenis ko hono te au māua. Tau kau whatahai. Mo ku mautolu ko tau pia ku mau wakai mai i he oto murina. Ka maa foki i he oto ngani hono kātoa. Wakai ade tau whamafola ki ngai kau hiwa ko kamata ma opo mai. Ma opo mai e ngahi no fuanga he loto whare i lalo. Ngana fuanga koe ni taka i lalo i he indoor. Ang mo wakai mai ki ai i he tau live streaming. Kau watahat mo ngahi no fuanga ki o lunga hake. I he whare mamataanga sipoti i he Tonga High School. Pika ako maalunga Tonga. Wakai atu koe tahine Princess Pure. Ko ne osmea i hono mea anga. Kau i he poupou mai ki he wau whalanglangi o e ahoni. Ia malo i kei mautaimi. Ai whare o haa mo heo fō, mo heo eki o e whanua. Ke nau whakakoloa mo whakainasi. Whataha mo e kakai o e whanua. I he kātoanga mahuinga pia whakahistoria. Ko tau laka mo ia i he ahoni. Ulawe whakanai ki he polokalama mahuinga ko e whiawhini. I he kātoanga senturiua Lotu i Tonga. Me he tau tahawalu no. Whanonga mai ai ki he whewha no. Kato ia ai tau hono wange au. Ai ko e whawhalangi o e ahoni. Ko e tamaprinis kalau ni te poutoa ulukalala. Mahino pe ai takekina o e polokalama, ngahi polokalama i he kātoanga. Tau pe he konfenisi, te taklele i he tangata ki Bicentennial Anniversary. Whaiwhikau toke tā te vitakolo ai hawea. Pōpō ki ai mo e tangata ki tai lahi konfenisi.
whawhikau Alfredi Atiola, pe peke kau whawhikau puni ngai wahi whanua. La whoki hangi koe naku lawe kia ni nai angi, ai minista o e mia, koe potungau e ngahi ngau e angalalahi o whanua, ona po whane fitua whiwhotu, kau whanaha mai ihe ahoni, ihe ngai polokalama talu meane pongpongina, wau mai eni ki he ahoni. Pea whanonga toi pe whokia ki he lava e konfenisi, i he whamaho inga i he potungau e koe ni, e ngā he katoanga ko hoko he whanua, ke inasi kotoa e kina utolu pia mei apina. Inasi kotoa e kina utolu pia mei apina, e pe whoki ki he otumurina hano katoa. Ai o koe potungau e koe ni, ngahi ngau e ngalalahi ia whanua, pe iloa koe ia, koe mia mahino pe wakai mai tau whanau, mo kina utolu kunau whanonga ki otumurina. E ngai polokalama ngau e ai puri anga ki muri, whamalu whoki i he potungau eni. Te pe whoki e tautupu, mo ke nau tolu ia nau ngai tari niti he spoti. Ko malo ia whoki, ai ngā whatongia ko ini. I he aho whakoloani. Ko e ngai mo meniti mi heni, ko tau whatatau ke tau polokalama o e whiawhini. Ko tuuta e whaka'ilonga'i, pe hoko ta pe mohono ngahi polokalama i he houani. Ka i he taimi na tau pe, ko ngahi whamalo ko whai, ngahi ngau e whalok whanua, pe whoke potungau nia, kau whatahat ko ngahi kosirio, o ngahi wahe ngā whiri. Kau whatahat ki ngahi kosirio e ngahi wahe ngā whiri, i he ngahi ngau e whalok whanua, potungau e mia. Ngau whawhawhonga, Tongatapu luaki, Tongatapu ua, Tongatapu ono, Tongatapu fitu ngā mai Tongatapu walu, Tongatapu hiva, kau atu mai kosirio Tongatapu hongo fulu, hapai taha ua, hapai taha tolu, mawau taha nima, kau maa mawau taha ono. Kei whaibe whakaongo ngatu, ke tainga kau ngahi kosirio whiri, kau maa si kau whawhawhonga, whaiat kai e whakatangitangi. Ai Broadcom FM 87.5 broadcasting ke tau inasi pia ke tau kau whakataha. I he ngahi o wau me ngahi whatongia i he whanua ai ko tau kau mo whakawhonga. Whaam ke tau inasi ai. Mo tolu koiang mo lawa ke ngahi polokalama ke kehe i he whanua i he whiawhini. Whampe tau inasi mo ki mautolu he tau live stream he Broadcom FM 87.5 broadcasting pe whoke tau YouTube mo tau radio Valfitu poinima FM. Mo katake o mea hake ke tau taitali ai tamasi pinisi kalauni whaka'ilonga'i. Whango mai MC ya mai ai pinis kalauni. Tama pinis kalauni, koe whawhaka'ilonga'i a e whiawhini, pinis kalauni, tupoto'a ulukalala. Malo, katake o meaifo. Tau hoko atoi pe mo tau polokalama, hange ko ia, koe ngai polokalama na kulawe at ki ai, i he whiawhini. Skele tai lahi konfenisi, whawhikau Alfredi Atiola. Koe porotu whakalangilangi Senituli ua e Lotu whakakawenga ake mamawa. Koe whawhrahi me kamata ake ai katoanga e whiawhini. Koe himi whakawhetai koe siupilate koe te au o ngā sāme. Koe tau himi uraki pe ia. Koe tau lotu pe ia, koe tau whorofora pe ia. Pea ka hiri ono hiwai whakataha e siupila te e hoko moia ai lotu ai eiki. Mo mea hake tau hiwa, mo mawawa ke Otua e ngā whanua kotoa pe. Tau hea siowa ake ai fia huu ki ono ao mo i kaila. Mo ilo mua ko siowa pe koe Otua, koe ana ni ngā hiki taua o ona iyo.
Koe kakaya ana koe sipi o kune whawhanga. O hua no ngai matapā he whakawhitai, hua no ngai loto a mono hiwa. Ia musani pe ia, o malo ki hono hua wha. Ele ia sihowa utai ngata ni alo wha. E tū mau ni fuakawa, e tau tangata, moi tau tangata.
mea ipo. Tonga whanua manu ia, Otua agi a Jehova. Otua au tau hagi a ki, koe mea mau i ngataha i au tau hiki ai. Mau i ngataha e tau Lotu, mau i ngataha e tau Tui, mau i ngataha i he tau muui, mo tau mea kotoa pe. Tau pike na awhiwhio, Kingdom of Tonga, mo kuina na spau. Tau bātu pinis kalauni, tu bōtoa ulukalala. Mo princess naida kala tu Tau bātu princess salo de mafle, pilo tuita. Kamai tamai princessi, oloto plus. Tau pike kau whakafe, ki conference kakato. Kamai kau hiva. Tau kau whata, he kātoa ngā whakafeta'i koeni. O whatongi ake tai le ki motolu. Tama pinis kauni. Kama e whare tu pō moha mai of. Ho mo mea mai. Ke kau whataha mai kau hiva koeni. I hono whakalangi i o i Senituli ua e Lotu. Whatawanga tō mafi, ki ne whakamaru. E whatongi a pōni. Pe whakawa tau lau maari e. Ke whakalangi i e Senituli ua. Ki tau kau whataha mai kau hiva. He hiki ai hua whataha puha Aho tau Otua. Tau ki hau ego whanuaga maha matapure. Tau ki kau whakaaf kotoa pe. Kai maa ki motol kotoa pe blawa mai. Ka mai kau hiva. Ko mou teu. Ai whakatoanga whakalangi o pōni. Ko hi ko tau wangi au. Ai tau Lotu. Mo tau hiki a Otua mo ui. Ka mai tau mahu inga ia. He koloa o i hiva. Pea mo e wholofola. I tau ilo tok tau whai. For non-Tongan speakers, this Thanksgiving service is offered to honor the bicentenary celebration of Christianity here in the kingdom. Choirs have prepared musical items to lift our spirit as we continue to celebrate the 200 years of Christianity here in Tonga. Tai le ki motolu, ko kātoa ngā e ko teu, ko mau. Na tala ke tonga me te kalao, tala ke otu muri, te ko tau whatahataha mai. Ko tai le ki motolu, mea manaki, te tau whakalangi i, ai tau e uangi au, i hiva, ko mou teu, kātoa ngā whawhetai, ko tau kamatani. Tala monuat, mai whatongi au tau hohoat ki ai, e huafa tau Otua ka tamai mo aro, mo lau mare mauni oni. Amen. Hoko tai pia e polokalama. Ko rea ko here ni tali ai. Ko kore whakamore ke whakamaru atu he whakatapu kakato kua whai. E sea, kai ata ki whai ki whatongia koe ni. It is an honour to be asked to introduce this festival of music tonight to celebrate 200 years of Christian music in Tonga. When missionaries arrived, they observed the musical talents of the Tongan people playing the nose flute and singing their traditional songs and laments, passing down their oral stories in song. The people, in turn, observed the missionaries singing hymns in their devotions and soon picked up Western harmony in major keys
in contrast to the Tongan minor keys. Early missionaries began translating hymns in partnership with talented Tongans. James Eakin Moulton arrived in 1865 and soon introduced more hymns and grand anthems, including the Hallelujah Chorus. In the past, Christian music has been greatly influenced by European hymns and anthems. But today, Tongan talented musicians are composing their own stories through hymns and anthems. Now, Christian singing has become part of the Tongan identity. Hymns are sung at public and family occasions. Indeed, we find Tongans singing hymns passionately at global sporting events, declaring who they are. One of Charles Wesley's well-known hymns, which has also been translated into Tongan by Dr. Moulton, reads, "Oh, for 1,000 tongues to sing my great Redeemer's praise." I wish I had 1,000 voices to praise God. Tonight, we are to witness to over 1,000 voices singing praises to God in gratitude for blessings of 200 years. Ko whakamalo mo loto hounga, ki he whainga maari e koeni, ke uwhaiha ki I lea faka'ilonga'i, ki he katoa ngā hiva o pōni. O ku tau Fakafeta'i, ko hi o ku whakakaloa a ka Tonga ai musika Faka-Kalisitiane I hatau e uangiau. I he uraki tū tamai e kau misinare ki Tongani, na nau whanongo ki he tali niti hiva ai kakai, ki he rea ai whangu, mo ngahi hiva na e whakahoko ai a ngahi talanoa tuku whakaholo a Tonga. Na e whanonga mo kakai, ki he hiva himi ai kau misinare, lolo Tonga e nau whai Lotu. Na nau whanongo ki haongo fo'ou, ki he ki me isoa, aia na ike he ia me he hiva e kakai Tonga, I he ki minoa. Na liliu e he uraki kau misinare, hangahi himi, pia na nau ngau e whakataha mo e kakai Tonga tali niti. I he taha waluono nima, na ea o mai a se misi I kani molitoni ki Tongani. Pia na ne toe whau hangahi himi, mo ako I hangahi ante malalahi, o kauai ai hallelujah. I he kamataanga, na e lahi mui ai musika Faka-Kalisitiane, ki he ongo whakaweste. Ka I he ahoni, o kuiai e kau Tonga matao I he malae o whauhimi mo ante mafoki. Ko e taha o ngahi himi a Sune Weisire, pea kua liliu ki he rea whakatonga e toke tā molitoni o kupehe hono rea. E keu e lelo awhi mai. Ke awhi mai hoku e lelo keu hiva aki ai Fakafeta'i ki he Otua. I he pōni, te tau whanongo ki he leo e awhi tupu, o kunau hiva Fakafeta'i, ke ngahi tāpu aki o tāu e uangiau kohiri. When Walter Lorry returned to Tonga in 1850, he wrote these words. The beautiful harmony with which they went through the responses in the morning service was very affecting, in tones like the sound of many waters. I hope that your hearts are warmed tonight by 1,000 voices singing in tones
like the many sounds of Tongan waters, not only praising God for his many blessings of 200 years, but declaring in large part what it means to be a Tongan. O whātu. Rea taltari a whahoko e heren tali ai. Hoko te pia se la tala kepa, whahoko hoko nai Whatulo kauhiwa. watu. Pea kōkole ke uhufanga e ngāi whatapu ko a whaki. Ka ata ke ufakakato whatongia i he whiawhini. Kono whakahoko atu e ngāhi antema e kātoanga po Hiva Faka'ilonga'i o Senituli o e Lotu. Ko e kātoanga po Hiva Faka'ilonga'i o Senituli o e Lotu Faka-Kalisitiane i Tonga. O tau whakamanatua e hala whanonga, ko whaimeia e kōspeli i māmani pea tū uta i Tonga. Ko ngāhi antema o e whiawhini, ko ngāhi taanga e kau punake i loa e ngāhi kua ngā, me he ngāhi whanua, mo e ngāhi tuk whakaholo kehe, kau ku taha pe e nau tala noa, ko e Otua whakanonga, Otua whaifuakawa, Otua whakamoui, pea ko e Otua langi ia. Whatawangi ke oa na tauongona pe ono ngahi afo maari e, ka ke tā ke kina foki tau tolu e ono ngahi whekau. O tau kamata e tau whanonga i he kamata anga o e kōspeli, ko e amanaki lelei mo e whakatu amelie, me he palofisa ia aisea te eki hoko mai a kalaisi, ko e whakamana wahake hoku kakai. Ko e antema tafmala e ia ahanteli he ne taanga iloa ko e misa ia, ko e ongo o e whakanonga, pea muiaki akia e whakapapau o e whakahamai o e koloria o e Otua. Taimna i tū utaia e kōspeli i Tonga, ko e whekaupia na i hifo mai mo e kau muak misnale, whakamana wahake, whakatu amelie mo i huhui. Tonight's journey begins where the gospel begins with hope. From Handel's masterpiece, Messiah, we have comfort ye my people, followed by the joyful assurance that the glory of the Lord shall be revealed. As we begin this bicentennial choral night, we remember that Christianity first came to Tonga carrying this same message of comfort, hope, and salvation. The combined choir from the District of the United States of America and Hawaii will present to you their item, Ko e kauhiwa ai vai whanua Amerika mo Hawaii, ko e whaihiwa sione le patoa, pea ko e pule hiwa, ko e whaiwhikau tauke i ahomana, pea mo e antema mo whakamana waha ke hoku kakai, pea mo e pea ko e naunau o e eiki.
Kau hiwa mari e whawhanua Amerika mo Hawaii. Hiwa o Sune le patoa koi a bena e solo. Na e tuhu ai kau palofita ki hatamasi i tene omi ai melino, ai totonu mo e whakatu a melie o kuta e ngata. Ko hante rieni, mo ne maalari ai hoko maa kalaisi, maa mani kotoa o kauai a Tonga. The promise now becomes reality. Celebrating the birth of Christ is one of Handel's most joyful choruses from Messiah. For unto us a child is born, presented to us by the voices of the islands of the mysterious cross from the Ha'apai district. Koiongo whakafiefia, o oatuia me he kauhiva e vai whanua Ha'apai, o e pule hiva, viriami filimone, whaihiva, Lotu laumanu, ko e antema, ko aloi mai hatama. Kahe ngai kauhiwa ko naulama mai me ngahi otomotu. Kauhiwa me Ha'apai. Kauhiwa me Ha'apai. E whaihiwa ko Lotu laumanu. Kamatake maa opo mai ai wharimamataanga spoti Tonga High School pika ko maalunga Tonga. Whakakuat mea ia whamawhola whangatonu koe ni me he taure ti o walfit po ni mai whakema. Kau whatahat me tau live stream ni. Ha'apai weu.
Pe ia hili ai tau tali ai tamasi Otua ko whakawa e matapā e siasi ma ai kautui. Ko e sā me ua whā, ko e whakawhia mo e uki ke mau mahiki ai ngāhi matapā tupua. The words come from Psalm 24, "Lift up your heads, O ye gates." It is an invitation to prepare our hearts for the King of Glory, presented to us by the wonderful voices of the choir of the Vahekolo Ua district. Ko e antema iloa e whewhine punake ko Emma Ashford, ko e tangaki hake, hono o atu, he kauhiwa e Vahekolo Ua, pulehiwa launga likiafu, solo sopilano, iola inoke, whaihiwa, whafo'ou alofi. Hoka tai pe mai kauhiwa whika tolu ni.
Ko e tanga ki ha ki ho tau fofonga ki Otua, pia tau mātā i e ngāwe a hono ni mā, i he mea hono kotoa pē. I he whakatupu, i he talatupu whakaholo, i he siasi pia i ho tau whonua o tau whakamoonia i ki hono mafi. In creation, in history, in the life of the church, and in the story of Tonga itself, we witness the mighty works of God. This anthem calls us to wonder and gratitude for all that God has done. What better choir to testify to the beauty of God's creation than the voices from the Ewa district? Koe kau hiva, ai vai whanua Ewa, ai o kupule hiva ia tau whawhaingaa, peo gia e kau solo, sopilano o wha lotu iki, siu vailea, vetekina taimikovi, pea iai foki pea moe whai hiva, o tala noa waka, pea moe nau antema, wakai ki he ngā aue ai Otua. Ko hoko toi pē ki he vai whanua e wahange kuia kua whakaunga tu. Whakawhawha pita e ngā he teuteu. Oh
ngāhi ngāwe ai Otua ina tula, tau whawhia tuai pe ke hiva e kau angelo I aloi. Ai ana anau whanonga mai ai, pe anau whai ai hiki mawawa I hu mo e lotu. Ko mosa atia mo ne ahi ke pukei ai ngāhi ongo o e mawawa, pe mo e whakangei whakahewani. Here we listen to the angels who announced Christ's birth, sang a song that still echoes through Christian worship today. Glory to God in the highest. We listen to Mozart's brilliant setting that captures both the joy and majesty of heaven's praise. Presenting the seasoned Vahekolo 1, 2 choir. Koe kau hiva ai Vahekolo uruaki iua. Pea moe nau whai hiva, ko Filipe Taufa, kau maa ai pule hiva, mana mo ui kau fusi, pea moe nau antema, ko e kololia ki langi tau potu. Whaafofa bito ai te teo me ngahe kau hiva e pōni. Kei whaafiatu, ko hia motolo ko ia ko mouto mui mai, ke whare mamata anga spoti, I hea ko malunga Tonga, kau whatahatu, me tau whaamawhola whahato nui he whiawhini. Le tio wal fit point ni mai whaema, pe ke tau live stream, ke tau YouTube. Hoko ni ki he wahe kolo, ulua ki whikaua.
Mei hele o e kau angelo, o tau hifo ai ki he siasi mamani. Ki ha himi tupu a ai siasi, ko lawi sentuli bea mi he kuonga ki he kuonga, pe he tuku I whanua, ko ngawe aki he siasi ke hiki ai langi langi o e Otua, ko e titi ume. From the angels, we now join the universal church. The ancient hymn, Te Deum, has been sung by Christians for more than 15 centuries. It is one of the church's great songs of thanksgiving, uniting believers across generations and nations in praise of God. In majestic voice, the Vahiloto choir joins us in praise. Koe kau hiva ai Vahiloto, mo e nau whai hiva, nau pule hiva ko whai whikau moli mo unga whawa, ka mo e nau whai hiva sioeli to solo taweli, o nau o atua ai antema a hanteli ko e titi ume. Ke hoko rere e tai pe ai po Hiva Fakafeta'i. Hau sia ta uange au o e Lotu.
vai angelo ilangi, pea ko kalanga, pea mo siasi mamani. Ko tala noa ku taha pe, ko palani whamo ui ai Otua ki halami. Ki halami nai aloi, ki halami nai kalu se whai. Ko taanga maalie ia ahanteli, ko misa ia o kune au whangatuku ake ai mo oni ko ia, ko ikuna kalaisi, pea aku tau mo ona ai ngeia, nau mo e whamalo. The story of salvation reaches beyond Bethlehem and Calvary. There was a lamb who was born. The same lamb was sacrificed for us. This majestic conclusion from Messiah proclaims Christ's victory and his worthiness to receive glory and honor. How fitting that the proclamation of worthy is the Lamb is brought to us by the mighty combined choir from the land of the long white cloud, the district of New Zealand. Ko e tau moe lami, moe nau kau hiva, o ko atuia me he vai whanua nuusila, ko e pule hiva, pensimani hala wafu, pea ko e nau whai hiva, ko siao si kolo pea ua, pea moe nau anitema, o ku tau moe lami.
Pea mei he tau moe lami, o tau wafe hifo ke matawhanga ho tau whonua ki Tonga. Ai tutui mai ai ki Tonga ai kōspeli moe o ngongo lelei. Ko eni ai antema fo'o taha kua whatu, ke ne faka'ilonga'i ai uangeau ta'u ai tu uta ai kōspeli I Tonga. Let us now visit the island nation of Tonga, where 200 years ago, the gospel took root in our nation. Here we present this newly composed anthem that celebrates this remarkable journey of faith. Presenting the Bicentennial of Christianity in Tonga, performed by Whaiwhanua Australia, we are presenting the choir, which is led by their choir conductor, their choir master, Apsai Makasini, and their conductor, Fele TV, Koeni, ai kauhiwa ai Whaiwhanua Australia, pia moe antema ko e senituli ua o e Lotu Faka-Kalisitiane I Tonga. Hangi ko ia ko whakaonga tu he tau MC mai whatau ke polokalama pohi ma whawhetai o pōni. Whahiwa ko Fere TV, he Whaiwhanua Australia, pia moe whao. Whamui mui tahai ni ke senituli ua e Lotu Faka-Kalisitiane I Tonga ni.
Ne toki tala noa bea tonga ki he Otua, ka kuoloa bea e whanawhana mea ai ata ki he nau a hono ni mā. Ko haiti nia bea moe sā me taha hiva ai whakaha e he ata ai nau o e Otua. We now come to Joseph. Halo te lātu, ko e pule hiva. Halo te lātu, ko e pule hiva, ko fusikaho, mohono kau solo, ko mele taufa, maile āpai, pea mo sione whangalahi, pea moe nau antema o kutala e he langi. O Lotu whawhita'i ta uange au o e Lotu I Tonga. Whare mamatanga spoti I Tonga High School, punga ako maalunga o Tonga. Faka-Kalisitiane.
e hili e tau ongona e tala e nau e Otua, o tau tali akia ai whakaviki. Me he sā me walu o whatua e hantelia e ne taanga koe ni, ke siofia e tae maha kulea o e whaunga ai Otua. A e ne tūloto I a hono kakai I he māmani koe ne ngā ohi. Having heard creation declare God's glory, we now respond with praise. The following anthem draws from the words of Psalm 8, where the psalmist marvels that the creator of the universe is mindful of his people. From the testimony of creation, we move to the worship of the creator himself, bringing the warm-hearted spirit of the Vava'u people. The Vava'u District Choir presents Handel's How Excellent Thy Name. Ko e nia e taanga o Otua whakatupu mo e wahe whanua Vava'u, whai hiva sa teki ai polo, pule hiva he maloto kale, pia mo e nau antema, hono I kai fungani ho huawha I mamani.
Koe kau hiva hono hoko o puna awe ki tau tolu me i he fungani o hua wha ki mamani, ki he ngou e Getsemani, ki he mounga olive, ki he uho honga o e tau haa, kau maa e tau taa. I he momenito o e whainga taa, o tatangi hake ai hallelujah. We turn to the person of Christ, and in this moving work, we listen to Beethoven's reflection of Christ in the Garden of Gethsemane on the Mount of Olives, where we listen to the triumphant Hallelujah. The Vaihaha Keua Choir now presents Beethoven's Hallelujah Christ on the Mount of Olives. Koe Hallelujah sisu e mo'unga olive, mo e kauhiva e Vaihaha Keua, whaihiva fua pau tuivai, pea koe pule hiva, ko he maloto kale. Whamawhora whahatonu me tau re tio Wolfit Poini mai whaema live stream i Broadcom FM 87.5 broadcasting.
Ko e pule hiva o e waheha ke wā ko pua mau tā auwha. Me he tala noa si sukalaisi o tau wafe mai ke lau maali e maoni oni I ono pōni. Pe au tau whanongoa e taha o e ngāhi whatutaanga o e kaupuna ke ono pōni. We now move from Jesus Christ, the Son of God, to the Holy Spirit, to one of the most contemporary compositions titled Spirit Renewed. Please welcome the Jubilant Wahehahake Choir with Spirit Renewed. Koe kau hiva ai wahehahake uruaki, ka moe lau maali e maoni oni whakafo ki mau tolu. Whai hiva, savi, mataele, ka maa ai pule hiva e peli se kona.
Koe tali ki he whakafo'ou koe mamawa. Koe taanga me ono poni o kutali atu me he senituli ua taha. Koe whatu ai puna ke ko forest me he sā me te au. I tau whakaua u ki he au whakatuku o pō hiwani. Koe ante mai ni o kune uki ki tau tolu ke tau leo tahamua. Renewed by the Spirit, the natural response is joy. Here we present Daniel Forrest's Jubilant Deo, which is a vibrant modern celebration of Psalm 100. As we approach the climax of tonight's program, let us gather together in thanksgiving. Echoing generations of choral singing, here is Vahekolo 1 Uluaki, now presenting Jubilate Deo. Koe leo o mawava mo kau hiva e Vahekolo Uluaki mo siupilate sa me te au whaihiva tau lama lea motua pule hiva pongpongi ki he haulomu. Kotoa, be mama,
tau whakatau ki tau langa. Pea kui kai hato e tau mua e tau wholau. Ka koe kolo o ku hiva pe ma oni oni. Our journey has brought us to our destination, and no other place do we desire to arrive but the land where the angels sing, Holy, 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 Lord God of hosts. Here are the dignified voices of the Vahekolo Ua Uraki, who now present Bach's Magnificent Sanctus in B minor. Ko eni ai kau hiva, o ngau oa to ai fetalia ki ai kau angelo, ai vahe kolo ua uruaki, mo nau antema, ai tāpuha a Sihova sa pauti, ko e whaihiva, makanesi tokotaha, ko e pulehiva, Sune tali tau whaatonga ulakai.
Patro atu. Kore pe mua ke uhufanga atu he whakatapu kakato, na whai he sea, he kamatanga o programa, whakalangi o Senituli ua e Lotu i e whiawhine. Sea nea e tau e taha ne u, lere mai ma ki motu o paparangi, awa ki e pōhiwa nei whai saion, o se hua taha ko whoki atu, ko taimi me pata whoki. O se hua tolu, he mai parangi, toisi ipe pe aus. Tom Brinis, kama Tiny Princess, ma whana ai motuan. O me he komite ki whai whawhonga rea whamalo. Ka he ilo pe toi ai, ha pō peheni. Kono whai storia, o tau kātoanga ai ose o Senituli ua. Ka teu ai whanonga o Senituli hono tolu. Ka kātoanga hoko mai, i he osi e tau te au mei hen. Fia lahe motuan. O whanonga tono, he kātoanga, o whamanatu, o Senituli ua e Lotu. O mālo ke siasi, se tari ka mai komitiwa, he palani o ngā ue o e pōni. Ante mo katoa beo ki anu potfolofola. Potfolofola katoa beo ki anu whekau. Paka whekau ko ia awe ia ki he ongo, ke lawe mai ki he loto, pa mo e lau maari he. Paka mawhana ia, o kia te au i he whiwhini. Kai whamalo ia whewhe, ai ngau e ka whakafu, o e whiwhini. O hae ko speri a luke, a tānoa ki he hiva, maari e taha, ko whakahoko ki whainga o tangata. Ko hiva e kau angelo, i he pōna alo i ai misa ia. Pau ki kai tānoa luke ia, ki e ngai nau whakamusika. Peko e antema, pena e whahai walu, pena e whahai wha, pena e whakamea rea, pe kai. Kai tānoa e kosperi ia, ki he taumua o i hiva nai whai. Hange o mou mea i, koe nau hiva ia. Gloria, ki Otua, ki langi tau bot. Merino ki mamani, ki e kakai, ko hoi fua ki ai. Ko hanga hai komiti. Nake i loa. Moe nau ngahi ngā ue. Kawai, mea ngahi kuonga kehe. Kawai ngo antema e Senituli wataha. Kawai antema ki Kimu'a Tonga. Kene whawhungai mai ki nau tolu. Ko nau wala a kia ngā ue o e whau ke hiwa whakalotu. I ngā ue e siasi. Pia koe ngā ue lahia o e whiawhini. Koe tau whakawheta'i ki he Otua. Koe whakamuia ka veinga o e pōni. Tau whakawheta'i mua ki he Otua. He tau e ua ngeau e ngā ue mai e lau maari o e ikiki. Ki he tau whunuan. Pia koe tau sioloto he monu ia ai whunua o au mai ki a hon. Kama Brinis, kama Tiny Princessi. Ko mua ki whawhungai atu. Palestini mama konferensi. Te bere ai sekretari lahi ka ma komiti hiva. Siasi hono katoa. I whamalo atu.
ke feitu ona, ia mo mea fuoloa o whakalangi ai pon. Ko historia e Lotu mahino be, ka kia motuani, ko historia e musika, na e Kimu'a e be e whare tupo. E ko kore whamori atu, ke u whakaturo uhe ke o tumu unga, nau tō whai malai kura, o mori nau kolosi atu, he laine Tongatapu. Ka kuha be ia he historia, tari e tupo urua ke e Lotu, pea kamata e Hiva Fakafeta'i i Tonga. Hoko mai ke tupo ua, koe uraki komiti hiva ia e whanua. Pea koe kei ngāo ake pē ai mai mua e ngahi antema i a hon. Queen Charlotte te tupo tolu, uraki komiti whakawhanua, a mo ngahi mai mua o kei turoa. Pea kia tau whahau tupo wha. Koe uraki tohi tunga whasi ia whakatonga koe ne mai mua. Ko iwi palasa, ko ne mai mo. Pea ko taha ne ngai mai moa eni, ai lotu ai eiki. O kei kolo ia e ngā wai sesi, o a umai ki ahon. Whawhitai e mau koloa. Whawhitai e tataki e whanua, pea mo e lotu, pea mo e musika. Whamalo ke heren, tala teu o programa e poni. Whamalo atu heren e takoni kotoa be, ku ke whai ki ngau e sesi. Pea koe ni kotoa pulusi, ai toi himi, ke whakamahino ke siasi, na iai be ngai whasi ia, na e ngāwe aki e moritoni, ke ne ngā himi. Tukuma ke whaat beki tānoa koni, lolo e whakaho a. Uha e tau ngā himi tāna ki, ai himi hongo furu maa whā. Koe whauia tangata e ki President malolo e siasi. Ai whakau toke tā, seo ne amanaki hawea. Paka ohi mai beia me him whakapritania o ke ngāu ake beia ngai ahon. Praise the Lord, the King of Heaven. Pea o mai ke vea siua himi, pea pehe he tangata i President malolo. Fakafeta'i, he tāpua ki o e kau mate aki. Pea kata imua ku te laua e toenga o ngahi vea siua papalangi. O kai ke asiai hafo i rea pehe. Ka koe whakauhinga whakatua pēni ai motuan. Koe pehe tangdai President malolo. Koe tāpuaki, oi mo ui, mo pekia, mo toitu a sisu kalaisi. O ku ata peia o au ke ahoni. Kana iai ai kau mateaki. Ana ngawe i tala kosperi. O kawai ai hiva. Peko ku whamalo beia. Ke ngai kau hiva hono kātoa. Mahalo ko e hiva. Whakalangi lahi taha eni ko whai he sesi. Mei toke lau. Whavau be moha pai. Ba begi e ua. Mahalo e ngā ue. Mahalo e mateaki. Ke ngai wahe la lahi Tongatapu. Hahake wahe loto mo wahe hifo. Mahalo e ngā ue. Whitai e mateaki. Ke ngai wahe me muri. New Zealand, Australia, mo Amerika. Mahalo se mo ngā ue. Pea mahalo e whawhitai. Me māteki ai tau ngā ue. E ai aho e kei, he historia.
Ko hai na ni faka'ilonga'i ai Senituli ua. Pese tau tari kotoa pe. Na mau whai pe ngā ue. Tāu pe mo kau sewa niti ai Otua. Ko tau pāse ai pulu ke Senituli tolu. Ka koe whekau ia e whiawhini. Hoko ate whakawheta'i. Whai e hiki mawawā. Pe tau puke monu ia ho tau whanua. Hange ko ia ko tau māta. Ke monu ia e pe whare tupou. Ke monu ia e pe sasue siriana tau daina Tonga. Pe ke monu ia e pe Tonga. O tupu tupu. Rewa lea kai au watu. Rea whamalo o kātoa ngā whafta'i o e whiawhini. Whawhikau wheke kamtoni. Lolo Tongani hiwai ai antema haleluya lahi. Misaya whauia hanteri. Tatakia saverio mataere. Koe himi tuku ia ke ngau e whiawhini.
Ko e lava kakato ia ai au Hiva Fakafeta'i. Ko e whamanatu. Ko e Senituli e ua Lotu. Ko e tau ia e ua ngeau. Ai whanonga mai a mai e whanua. Whakaola pia kua mangi ai a Tonga Kotoa. Kaua tai matau ngā Kimu'a. Tongatapu fotu mo kosrio. Tongatapu fitu Paula piven piukala mo kosrio. Fafofonga whanarea Tongatapu valu. Lia Mrs. Fa mo kosrio. Tongatapu hiwa 17 tomoa mo kosrio. Tongatapu hongofulu. Ka perieri lan mata mo kosrio. Fafofonga whanarea hapai tahaua. Simone kapitaua vuki mo kosrio. Tonga whamamore. Hapa i taha tolu, e safi he malatu mo e kosrio. Mawa utahanima, toke tā alani tangitau mo e kosrio. Mawa utahaono, toke tā vriami waske latu mo e ofisio mawa utahaono. Whamalo ia whokia Oksana, siu alai moana he Faka-Kalisitiane ki San Francisco. Wene manat merie ki he nekui ko whai whekau malolo, ko siasi tapa tau taipalu, ko ne pekia. Whamalo ke baby Amato Junior. Ki api ko pe neri ki San Francisco i Amerika. Whamalo lahi atu ki ho mautoko ni mai ki whalawa e whamafola. Whakahanga tonu atu e ngai polo kalama,